Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Memasuki bulan suci Ramadan 1440 Hijriah, pasokan iwak laut melimpah. Bahkan dalam beberapa hari ini ada sebanyak 15 kapal perikanan nang berlabuh di Pelabuhan Banjaraya, Jalan Pelambuan, Banjarmasin Barat. Namun di bulan Ramadan 1440 Hijriah ini, permintaan iwak laut matan pedagang di pasaran sangat menurun. Memasuki bulan suci Ramadan 1440 Hijriah, pasokan iwak laut melimpah. Bahkan dalam beberapa hari ini ada sebanyak 15 kapal perikanan yang berlabuh di Pelabuhan Banjaraya, Jalan Pelambuan, Banjarmasin Barat. Kepala Pelabuhan Perikanan Banjarmasin, Rusdi Hartono, wayah ditakoni Prima TV tengah hari Kamis 9 Mei 2019, mengakui banyaknya kapal nang berlabuh di pelabuhan maulah persediaan iwak laut melimpah. Sedangkan pasokan iwak laut nang paling banyak didatangkan yaitu iwak lajang, iwak peda wan iwak tongkol sisik. Dalam sabuah kapal, sekadanya ada sekitar 10 ton muatan iwak laut nang dibawa bubuhan nelayan. Selain itu, pasokan iwak laut matan daerah Kotabaru wan Asam-Asam nang membawa menggunakan mobil pikap pun, ujar Rusdi Hartono, lancar saban harinya. Namun di bulan Ramadan 1440 Hijriah ini, permintaan iwak laut matan pedagang di pasaran sangat menurun jika dibandingkan bulan Ramadan tahun lalu. Tetapi diperkirakan pada pertengahan bulan Ramadan ini, permintaan akan meningkat. Pak, selama di bulan Ramadan mungkin untuk pasokan ikan laut gimana, Pak? Nah, syukur alhamdulillah produksi kita pada Ramadan ini cukup meningkat tuh, seperti dilihat tadi di lapangan kan ada kurang lebih kemarin 15 kapal. Nah, rata-rata 10 ton per kapal kan ada 150 ton tuh berarti. Artinya pasokan atau cadangan ikan di kita cukup banyak. Akan tetapi ini pembeli agak di awal-awal Ramadan nih pembeli agak kurang. Jadi di bulan suci Ramadan ini dipastikan mencukupi ya untuk ikan laut, Pak? Insya Allah cukup. Sementara itu untuk harga iwak laut stabil. Harga iwak lajang masih Rp25.000 sampai Rp26.000 sakilonya. Iwak peda Rp28.000 sakilonya. Iwak tongkol sisik Rp28.000 sakilonya.